Sibang wa ne thok se ne, se. Aige dai bu ge sak sak sa ni. Sa bo de ke la. Ni pu ne manja ka kala da ni. Ning kui ne tio ka. Ne tio ma. Tang yuk ni one tik press la da, ang kani. Ha. Ki bosti ase etu? Etu, Lumding. Ha? Lumding. Lumding. Etu. Yes. Lumding forest office. Lumding pui ma ye. No entry. Tadi. Na ini la cuci sa de tadi ta. Ila pada. Inu ko dane. Anui Mission Department me Haflong, Chuduinram, ria sibang lo, zai Kamram ge Home Crusade tew ra hangge tat risi ze la da. Aize anui gu driver pau chei leu zu, kanchin mang pau. Aize puime ramme, pastor ne ngau lu anui tat la da. Leime ram da ni ni. National Highway. Lep cheu pa la da. Ai, sa rang klo sa. Lumding. Lumding. Gate mei ku mei si ta lo. Ze, de la da. Atikali, Atikali. Rimbang lo, buk da, duk lo. Aize buk da lung da. za la, son ta la. Sa mai le di mi. Gari son sia ni mi. Salam se. Sai kamram. Alu ro sai pa pa zu chini cha ba me. Nang na ki kyo. Penui gari mission pere ge tat pelok du, penui dage lei mâ du hereu kanangbe ga. Zai aram name dage lei ze, mâ du hereu kanangbe ga ze. Midong ga ka, suisia kahap ramme, leine nang hera ne teimbia gai bei. Zai aige missionary evangelistme, nteibe name, aige anui home crusade tew ra ge, hero kam ze, za hero kam lu, zai. Chunagene anui ruage nang ne ngua tâtew gai ra, ning dage ki gaibe ze. Nteibe name, ki gai ni ram ne, ratoi ge nang ne, i ram leine hingnam le ze, hingnam pau peu Nazarenpeu Jisu Khrista ziegene Tingwang ra ki de lei. Nang ne zai ma. Ting ting ne lo su nui. Lo wang le. Ting ting ne lo mo le. Ami sana le. Ya, nang bam to mak ge.